الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noiya neelaiyé de só kelasor Ingilícoré foródde zeduggúlun añárár estudent báiyain ókkol asó, onorá beggílin bála asó bóli acá de ummit rakomor. Hás gorí aññí yó bála así. Aziya añára só kelasor Ingilícot mazé foitté foitté boóut hoddúr lamba paáthoré añára foríyoré aiccí. Ehón añára zaga yíanot aiyóre foóñici gái, añára yíanottún ekthú gorí saiyúm. Yíanoré saái baade añára oinno lamar mikká ar lamar mikká ziín néki asé iínoré yó foijjúm. Toi tuñí zodi yar agor vidiyo zuún néki asé uúnoré zodi nóosó de óite gile, añára YouTube or mazé ziín néki foráir, freely foráidde, maana foráidde, one yó zaiyóre de asé, foitté mone hoó de óite gile one yó forít faribán maana thiañ foicá sára. Tóile añára aziyar kelasóre cúru gorí hotáre nobáraiyóre. WhatsApp or mazé vidiyo faiyé de óite gile Rohingya Online School hoi YouTube or mazé search goillé one Rohingya Online School ore loot faiban. Tóile kelasóre cúru gorí. Put the following sentence. Añára age or yían cúndor gorí foijjí, mane añára age ottún or ziyán jiníc de yíanoré cúndor gorí buzí loi félaiyum. Masalan, hoddúr dara hoitté gile ei jiníc yíanoré buzí loiyum añára. Kiyólla hé jiníc yían zodi añára nobuzí de óite gile añárattún oinno dusra jinícoré buzíte muckil ói zaibo. Masalan, añára age ei jiníc yíanoré buzíyum. Yían mazé hoódde, put the following sentence about Ong Ong's daily routines in the correct orders. The first one is done for you. Hoitó saádde, hoór do ya. Put mane goró do, the following hoódde iínoré follow goríyoré do. Sentences mane waja ókkoloré ar cúru ókkoloré hoitó faribán, hotá ókkoloré, buijjó né? About Ong Ong, hár babote bóle, Ong Ong or babote. Añára yar age Ong Ong or babote hoiyí de, ei Ong Ong or babote dito hoódde. Hoitó hoódde daily routine, añára zibá néki routine hoiyóre de uggúa hoiyí, íbar maana óilde egaza egaza, zendilla néki honókka de hamoré bar bar goré yíanoré egaza egaza hoódde, buijjó né? Again and again endilla hoitó faribá, buijjó né? Yar fore hoódde in the correct, hoódde sóiyi oral, sóiyi zibáre néki oral goijjé, sóiyi zibáre néki dhaikké, hé hoór Rohingya hotár mazé. Sóiyi zibáre dhake híbare diya foribó hoódde. The first one is, foóila cúrur uggúa bóle done, gorí diya giyé, for you, onollá bóliyoré hoódde. Or yían buijjó de no ze, ei hísabe hén añára mostly ore saitó fari. Number one or mazé uggúa hoódde, he has breakfast and gets ready for school. Toi yían mazé uggúa gorí diya dibo, honó saiyó dile lage, gorí diya dibo óile yían mazé yá. F or ibáre gorí diya dibo age, F ibáre saidde añáttun uçé de, bor de, mane ze. Foóila cúrur mazé A, F or ibár mazé hoódde soón one, F or gua soón dile, sorry. F or gua mazé hoódde Ong Ong gets up, Ong Ong e uçé bóle at 5:30 in the morning. Binna 5:30 baze gúmottún uçé. Ei hísabe ibár F loiyóre, number one loiyóre ki óiye? Háitte correct, yáni zibá ek nombor or oral goijjé de tálla ibá suitable óiye, ibáre de asé añára didi. Number two zibá néki asé ibáre asé ebela ek nombor goi giyé né, A loiyóre añára ki loi foijjí saiyó endilla. Ehón F loiyóre, number one loiyóre ógi óiye né ze, ei hísabe A loiyóre ki loi saiyó. He has breakfast and get ready for school. Ibá loiyóre óibo de, ín añára hontú diyum de hoitó gile yar age hodún añára hontú foijjí de no ziya, hontú foijjí de, untú loiyóre de asé añára diyum diya. Masalan, yar age añára un fori no félai, untú loiyóre de asé añára unore eçe estemal goijjum de, buijjó né? Eçé hono inor aprezung no, noóile aijjó nelaile bolke añára lon no faijjó. Toi tobe aññí zendilla gorí dir, endilla gorí onora diyo, correctly sóiyi óibo, buijjó né ze? Aññí sóiyi gorí dibálla hoijjum. Ei hísabe number A loiyóre añárattún háribo de ki loi, number two hoiyóre de asé, A loiyóre ki diyum, yían mazé two hoiyóre di diyum. A wale ki di diyum ze? Two. A yíanttún two di diyum. A loi two loiyóre háribo. Two mazé A loi two loiyóre háribo. Ei hísabe añára B saiyum. He lay the tables for the dinner. He lay mane íte boiyé, the table, table or mazé for dinner. Kiyólla ratiyar hánalla bóliyoré. Hé hísabe B loiyóre añára ki loi diyum? B loiyóre number three, masalan, B, yían mazé B asé de no ni? B ibá loiyóre añárattún diya foredde óite gile ki loi diyum endilla re? B loiyóre añára báfi saá forer agottú kiyá, B loiyóre number nine diyum, B loiyóre ki diyum yíanttún nine. B loi nine, eçé nombor aññí buwái no diyóre tuáñttú buwá foribó. Aññí iín tuáñre buwái no dile tuáñttú buwái diya foribó. Eçé agottú nombor di di endilla gorí tuáñttú nombor diya foribó. Yíanttú ki diya foribó? Number nine. B mazé ki diba ze one? Number nine. Okay? B mazé ki diba ze? Nine no, B mazé di diban. Hé hísabe añára number C zibá néki sai, íba sai. His class finish, ítar class fúrai zagói bóle at 12 noon, and He goes home. Ítar class fúrai zagói, yáni duijja 12ta baze, yar fore de asé híte eskulot mazé giya, górot mazé zagói. Yar fore íte hon zagói, górot zagói. Mane íte górot zagói. Hé hísabe she zibá niki asé, she íba loiyóre añára dari maijjum de ki, she íba baade loiyóre añára dari maijjum de number 6 loiyóre, number ki loiyóre? 6, 6 añára di dim. Tuáñra yiánor video íba sai no buzíba, añí tuáñra to video ar agor gun no sodoti gele tuñí sópponot fui zosboi kiyóba, añára ar video buzíte beci asan, beci easy ó, buijjó né? Acá gorí añára buzí. Yar fore sai de number D. D mazé hoódde, he has lunch and the studies his lessons after that. Íte duijjar hána honor baade ítar sobokore íte saá ar forebo, endilla hoiyé de. Toi giya loiyóre number D, D zibá niki asé, íba loiyóre number 7 loiyóre ki diyum, 7 diyum, D baade D loiyóre number 7 loiyóre añára dari maijjum, yátoba háçe fang gorí lekí diyum. Okay? Añára lamattún aile, ín lot faile faittari, ín lehán zotte eçe lot nai, ín gorí diye táile tákite onore hélai buzíba na motto. Class uggúa saile no buzíbo hoidde hoté, yián loi hoidde, buijjó né? Tarfore E mazé hoódde, he walks to schools at 6:40 a.m. Hoódde íte, he walks mane híte añçe, to school, iskulor híkka añçe de at 6:40, yáni 6 baze 40 minitor mazé, bine 6 baze 40 minitor mazé íte háñçi háñçi za iskulor ikká. E zibá niki E asé, E loiyóre añára dari maijjum de ki loiyóre hoití gile, number 3 loiyóre. E loiyóre ki loiyóre dari maijjum de? Number 3 loiyóre. Okay, yar fore zaiyóre de asé, F or uggúa gorí diye, Ong Ongs get up at the 5:30 in the mornings. Híba loiyóre number 1 loi dari maijjum. G mazé hoódde, his class starts at 7 in the mornings. Ítar class cúru ó binna 7ta baze. Binna 7ta baze ítar class de cúru goré. En hoiyé de hotágan loi G loiyóre ki loiyóre háçiba hoití gile añára G zibá niki asé, híba loiyóre number 4 loiyóre ki diyum? Dari diya de sóiyi gorí lagai diyum. Mane, H zibá niki asé, yó mazé hoódde, he studies his lessons from 8 p.m. to 9 p.m. He hoódde íte bole, his, sorry, he studies, íte fora cúru goré bole, his lesson, íte sobokor fora cúru goré, from, otún uttúloti uwá hoódde, 8 a.m., yáni 8ta baze uttúloti, to 10 a.m., yáni hádinna 10ta baze, mane raitta 10ta baze, mane hoilé raitta 10ta baze goré, yáte fore, forafori, tar forafori lake. Ei hísabe H zibá niki asé, H zibá niki asé, íba loiyóre añára ki loi dari maijjum en hoódde gile, number 9 loiyóre, sorry, number 9 loi dari no maijjum añára, number 11 loiyóre dari maijjum. Ki loiyóre ze? 11 loiyóre. Yar fore I zibá asé mazé hoódde, he, íte asé, sorry, I mazé hoódde, he listen, íte fúne, to his teacher, ítar mastor gín íte fúne, and baade take a part in class activities, íte asé ar goré mastor zin niki, iskulot zin niki ham horos ókkol asé, yátoba leká fora ar inza ókkol zin niki asé, inza asé, te goré yó, endilla hoiyé de ze. Acá gorí añí buzái diyí. Toi G, I loiyóre ki loiyóre añára dari maijjum hoití gile, I zibá niki asé, íba loiyóre añárattún number 5 loiyóre dari mara foribó. 5 loiyóre, buijjó né? Yar fore añára sai, class onodoti uggúa soddo hoití gile berkul añí onore barbar hoir, class luma no buzíba one. Ín hoçé dari maitto hoódde, keén goitto hoódde, zaga ínor mazé bora forddiya. Zaga ínor mazé di diya forddiya. Buijjó né? Ínor mazé di diya forddiya. Tobe añí onora last gorí engori tiya garai fottí uggúa 1, 2, 3 eçe asé, golai felaiyum onora loi buli, buijjó né? Ehón aiccé de ki hoití gile J, J zibá niki asé, then he makes his beds and he goes to bed. J mazé hoódde, J zibá niki íte, yar fore bole, íte bole, ítar bed ókkol zin niki asé, ínore saf sutura goré, yar fore íte bedor mazé, bed bisana ókkol cúndor gorí de asé, bisai bolla da, yar fore de asé íte nere goi, bedot zagoi, hoódde. Toi J loiyóre añára ki loi dari maijjum en hoódde gile number 12 loiyóre dari maijjum. Mane thík cúndor gorí, correctly gorí, G eçe háttu aniyóre añára ki diyum? Añára endilla 12 aniyóre de asé, iyó añára zaga yián mazé ani diyum, buijjó né? Yar fore K zibá niki asé, K mazé onora ekku gorí, sorry, K zibá niki asé, añára son. After dinner, he watches TV and has a chat with his family. After dinner, ratiyar hánar baade, he watches, íte saá TV re, yar fore, and baade, he has a chat, SHAT, chat mani SH diye dene, SHAT, chat mani gom maron, raitta gom maron iba. Ratiya gom maron, ratiya toba dinot gom maron, gom maron hoóde chat. With his family. tar family lói te gom mare, en hoiyé dé. Ei hísabe añárattún ke zibá niki asé, ibá lói number 10 lói ke dhakottú ki diyum ammá de, number 10 hoiyóre ammá de buá gorá diyum, sorry, ekku gorí. Number 10 lói ke dhakottú ammá de aníyore e zaga yián ziyán asé, yián ammá de 10 di diyum, buijjó né? Eddura. Tarfore ker fore L asé sa, he helped his father water the plants in the gardens and takes the rubbish out in the evenings. Hoiyé de, he helped, íte morot goré, his father, tar bafore te morot goré, water the plant, ar baganot mazé héndilla, baganot mazé, in the garden, baganot mazé gas gusal ókkolor mazé faní de. And baade take the rubbish, yáni fáñza uza ókkolore out in the evening. Adinna adase sáta uta ókkol rastat mazé yá félai de goi, yáni góror mazé niki fáñza uza ókkol accíl, únore bar kúli nelai, ar hoçé de goi, félai de goi. Hé hísabe ke, I zibá niki asé, I zibá niki asé, ibá lói añára ki lói tick mark diyum hoidde tíkile, number 5 lói tick mark diyum. Fariyum 5 zibá niki asé, ibá lói añára tick mark diyum. 5 lói tick mark dile no faribó ze, no faribó ze. Kiyólla hoi faro né ze? 5 lói tick mark didde tíkile, añára híbare tick mark diyum de ki lói hoití gile, añáttun ekku báfa foribó ze number 8 lói. Buijjó né? In online ot fonná fora. Online or mazé zendilla héndilla fonná fora añár uore, buijjó né? Bad gorí hoi zaibo, buijjó né? Yián loi buli. Ei hísabe añára ki lói tick mark diyum? Number 8 lói tick mark gorí di diyum. Yar fole añára ekku laman mikká lamaile arekká jinisore añára dekí fari. Write a paragraph. Hóde lekó uggwá paragraph ore, mani hondilla uggwá paragraph ore lekó. On hóde yáni yiánor uore dormo dan gorí, yiánor uore borosa gorí hóde. My daily routine, yáni daily de asé fottí din gorí de héndilla ekada ekada ham zin niki asé, iín lói uggwá asé paragraph ore lekó, endilla hoiyé né ze. One farot de tíkile uggwá paragraph ore comment box ot mazé lekí di fariban, zetará niki WhatsApp ot forer itará to hámaka must be lekí di faribo né ze. Maybe no hoiyé né ze. Yar fore añára yiánore ekku sai fari, yiánore yó video ibát mazé gorí félai, lamba óile video ibá onorattún cúndor gorí son. Yián montor yián buziba kiyólla, yián tuñí no farileyó yar agor gun uggwá buziban. Yar agor yián no buziba de kiyólla hoití gile, yián lói just yián lói confuse óiye de kiyólla hoití gile onore tuñí horí sódde ibá yó hóde answer hodún hoór, giya, untu giya hodún hoór, ete nombor gun hoór ditam ela. Nombor dibar zaga nai tuáñre ebela cúndor gorí ek fot clear gorí ene ze. Onore ekká de iyóntun zaga diye, one zaga gán ke sai félo na. E zaga yián mazé diya. Zemon niki añí ehón iyóntun 9 lombor, hoi, sorry. 9 lombor, mosolon, 8 lombor, mane 5 lombor, iín de zaga yián mazé, ere hátu zini gór diye ze, e gór iín mazé diya, one buá, onore buá gorá dito hoi de, buijjó né ze? Acá gorí yiáno buzí faribán ettún fori. Yar fore añára yiántun ekku gorí dóri. Yiántun dóri dóiti gile, yiántun son, in pairs ask the following questions, give short answer. In pair mani ar zurbani ore, ehón soddo ne. Zurbani mani ore ask, fusár goró, the following question, ar sual ókkolore fusár goró, give the short answer, ar bari bari juab do, beci lamba gorí ore juab de. Masalan, when do you get up in the morning, endilla hoiye. Tuñí hotún mazé gúmottún uçó, endilla ekká de hotá hoiye. Tuáñttú etukkún mazé, añí uçí, endilla fol na, etukkún mazé engori lamba gorí hoiye. Masalan, at 7 o'clock in the morning. At 7 o'clock in the morning, just eddur juab de félai fariba. Mane, tuáñra hísabe añí yián buzái dibar acá gorí. Yar fore yián son, 1 nombor mazé sual gorí de son, when do you get up in the morning? Tuñí binná sore hotukkúnot mazé gúmottún uçó de, en ore hoiye. Juab ore diba de, one añí foila hoi fán gorí dit fariban, at 7 o'clock in the morning. Binná 7ta baze añí de asé gúmottún uçí de, endilla hoi fariban. Number 2, when do you have breakfast? One binnar hánare hotúnot mazé hó, en hoi fariban, buijjó né? Answer ore añára endilla gorí diyum, at 7:30 a.m. At 7:30 a.m. Yáni binná 7ta baze, ar 7ta baze, 7:30 baze hái de, endilla hoi fariban. Number 3, zibá niki asé, ibáre sai. Number 3 dekó de no ze, ere, hono dóra no forra. Añí dóri to uggwá. What do you do before you go to school? Tuñí ki goró? Tuñí ki goró eskulot zaibar age? Tuñí prepare ó de né, hébala ki goró de? Ki keén goró de? Eskulot zaibar age tui ki gorós, hoódde ri. Masalan, añí gaa dúi no hoi, I have a bath. Yáni añí ki gorí? Gusól gorí. BATH ri, a bath. Yáni I have a bath. Añí uggwá gusól gorí. Hoódde, buijjó né? Añí gusól gorí. 4 or mazé hoódde, when do you go to school? Tuñí hotúnor mazé eskulot mazé zo? Hotúnor mazé hoçé zo? Eskulot mazé, when do you go to school? Tuñí hotunor mazé eskulot mazé zo? Ei hísabe I go, tunor mazé endilla hono foré, at 9:30 a.m. 9:30 baze añí eskulot mazé zai. Number five, how do you go to school? How do you go to school? Tui eskulot mazé keéngorí zos, sóddo hotá yián hoódde. Mane ze, tui eskulot mazé keéngorí zos, number five or mazé hoódde, buijjó né? Toi yián tui ki hoim, I take the school bus. I take the school bus. Yáni añí eskulor bus loiyóre zai. Number six, what do you do at school? Tuñí eskulor mazé ki goró? I take a part in class activities. No buzó? What do you do at school? Tuñí eskulot ki goró? Hoódde. Juab ore hondilla gorí dim hoitté gele, I take a part in class activities. Añí class or mazé asé, ar class or ki ókkol gorí, házor ókkol gorí, yáni ki mastor zin gorá de in gorí, mastor fonná foraile fonná forai, mastor inza gorá dile inza gorí, tansar pousa gorá dile pousa gorí, fottek ekkán jinis gorí, hoódde. Activities mane fottek ekkán jinis gorí, buijjó né? Number six, zibá niki asé, ibá buzí faijjó. Number seven, ehón sai indene ze, when do you go to back home? When hotunor mazé go, when do you go back? Tuñí hotunor mazé wapes ó eskulottún, hoiyé de, buijjó né? Answer ore bari gorí didde óite gele, añí endilla gorí dim, at 3 p.m., yáni 3ta baze preng ói de. Añí hotá baze preng ói de? 3ta baze wapes ói de. Number eight, zibá niki asé, ibá sai félai. Ektu adan añí nomaz foijjí de, emi ala buijjó né ze. Tarfore hísabe number eight ot mazé hoódde, when do you study your lesson? When mane hotunor mazé tuñí ki goró? Study goró, ar foró tuáñr lesson ore, tuáñr sobok ore, hoiyé de ze, when do you study your lesson? Tuñí hotte study goró tuáñr sobok ore, endilla hoitté fariba. Number eight ot mazé answer hoiba de, in the evenings, in the evenings, yáni adinna gorí dibo, endilla gorí hoitté fariba, buijjó né? Ehón number nine zibá niki asé, ibáre sai ekka gorí nozor di, somoi nai tolla. What do you do before dinner? What do you do? Tuñí ki goró before dinner? Yáni ratiyar hánar age tuñí ki goró, endilla hoitté fariba. I lay the table for the dinner. Añí boiyí table ot mazé ratiyar hánar lai buli hoitté fariba, buijjó né? Bari bari gorí fari fari din, lamba no gorí de, sombora no gorí de, buijjó né? When do you go to sleep? Tuñí hotunor mazé gúm zaibállai ar neçibállai zo de, hoódde. When mane hotunor mazé, do you go, tuñí zo de, to sleep, gúm zaibállai, hoiyé de. At 11 p.m., yáni 11ta baze zai de. Eddúror mazé furai di, yián loi ar uggwá asé ki? Sobok ar uggwá mazé saiyum, video beci lamba óibo, hoddúr honi no sai aiyó. 17 minit, 18 minit ói zaibo, buijjó né? Toi hás gorí video ibá eddúror mazé rakí. Onora beggúnore añí dilottún cúkuriya gorí, kiyólla onora bout hottuman lamba cómoi loi añárar fúañra accíla ar video re son, video dusra dusra báiyain hañsé share goron, onora beggúnore hás gorí practice goríban, ekká foriban. Onorare dilor sáte cúkuriya. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icons. I will back next class, sometime, someplace watching me.